Aluukkut, tikilluaritsi-aasiit, tassa qangalili allaffinni livernikuuvunga. Arfininngorneq ullumikkut marsip 27-anni tikilluaritsi. Pisarnitsitut suminngaanniit malinnaanersusi allanniarisiuk allallu peqatiseriniarussigit takanna. Assa qinersinissaq qalliartorpoq. Tassanngaannaq. Ukiut qassit livertarnikuullunga misigilerpunga. Shit, immaqa kisianni livernerusaleqqillunga. Kisianni massakkut malinnaasuususi nalunngilarsi tassa uangaavunga. Taamaammat ilissi aamma ilissiusi nuanneqaasi-aasiit. Aluukkut. Ullumikkut immaqa pingaarnertut suliassara tassaavoq piffimmi tulliuttumi ilissi malinnaatinnissarsi qanoq pisinnaanersoq taakkartussallugu. Taavalu makitassat tullinnguuttut suuneri takutilaassallugit aamma. Allatut majornaqaaq, ussassaariinnarsinnaanngilagut aamma. Ja. Takutilaartariaqarpagut suunersut. Una eqqartortillugu ataasiaannarata una aamma takunikuussavarsi. How are you? Atialu tunuani. Taamaattunik uanga sanatitsilaarnikuuvunga nuannarineqarpallaaqimmat eqqarsarlunga ajunngilaq atorluarniartigu. Taassuma saniatigut aamma allanut peqarpugut. Ilaasa takoreersimassavaat massakkumut. Kisianni aamma imaattoqarpugut. Taavalu. Tada! Orangiat. Naleraq. Makkua pinnassinnaanialerpasi. Piareersaavunga massakkut qanoq iluatsitsisinnaanersusi. Taamaammat qilanaarnarpoq tulleriiaarinissaq ilissi aamma peqatiseralusi. Ulapeqaagut, qularutissaagunanngilaq taanna. Suna tamaat ataatsikkut angumerisinnaanngilarput. Kisianni tassa angummanniarsaaluta ingerlarsorivarput, nuannisarivarput. Aamma. Sineriammi arlallit. Ukua. Takoreerpat. Pereerpat. Takusimanngikkukkit. Massakkut takusalerpara. Tikittoqaliippunga aamma allanik. Ullumi allagarsivugut. Naleraq. Taamatut. Tikilertut tullii isertuutilaarniarpakka. Kisianni taakku nuannarineqarnissaat qularutiginngilara. Ittoqqortoormiit, Tasiilaq, Ilulissat, Sisimiullu immikkoortortaqarfii. Taakku ilaasortat amerlassusaat aallaavigalugit immikkut pinikuupput. Taamaammat illoqarfissinniikkussi tassani arlaanni Ittoqqortoormiut, Tasiilaq, Upernavik, Ilulissat, Sisimiut, tassani taava saaffiginnissinnaassaasi qularnanngitsumik piffimmi qaninnermi arlaannik pissanganartunik suuteqarnersut. Ilaasortat tikilluaqqusaasorujuugamik aamma soorunami. Tamalaarninni apeqqutinik takusaqalaarpunga. Una Ulrik Maki Lyberth eqqunngitsumik ilanngussisarnerit tamaanga immaqa killeqartilaarutsigu taanna. Naleraq illoqarfissuarni saakkiartortoq assut malunnarami. Nunaqarfiit illoqarfiillu minnerit qanoq piniarpisigit? Ilumuunnginnami. Taanna Nalunngilara sassartuusutit Inatsisartunut, taamaammat qinnuigissavakkit illit arlaannik ajornartorsiuteqaruit siulersuisuunerit saaffiginneqqullugit. Uagut Naleqqamit sulissutigiuarparput, aamma politikkitsinniippoq, nuna tamaat ineriartortissallugu. Isumaqanngilaq illoqarfiit anginerit imminerneqassasut susoqassanngitsoq anginerni. Taamaammat programmi malinnaaffigerusukkukkit tamassa atuakuttoorsinnaavat, nittartakkamiippoq aamma. Ajuusaarutigilaarpara allamik taamatut uagut qineqqusaartut akornatsinni taamatut pisoqartassappat, kisianni tassa ajunngilaq. Asiorpoq tiitorfimmik tammaviattussanik makitaalaa, aap, tassa taamaammat imaattussavarput. Karl Christian Ager aperivoq pisiassaappat, naamik, nittartagarput massakkut qineqqusaarnermut annertunerusumik atorneqarpoq. Tassa nalinginnaasut makkua qinersereernerup kingorna qularutiginngilara ammarterneqassasut aamma pisiarineqarsinnaanngorlugu. Kisianni massakkuunngitsoq. Tunerusukkussinga, Paninnguaq Peter Miunga allappoq. Tassa Michael Biilmann aap qungasequtaasannguaq iluarunaq, iluaqaaq. Narsarnini aamma ippeqataapput. Erni Lennert aperisoq: Ilumoorpa progressiv beskatning aningaasarsiat naapertorlugit akileraartarneq qineqqusaarutigissi? Ippassaaruna Qaqortumi qineqqusaartuni Hans Enoksen taama oqarnasorilugu. Una pigamiuk uagut ullumikkut progressiv beskatningitut Danmarkimi ittoq takorluunngilaq qummut. Progressiv beskatning isumaqartarami aningaasarsiaqarnerit ilutigalugu qaffakkiartortoq. Taamaammat naamik, taanna pineqanngilaq. Kisianni utoqqarnut tunngasut appasinnerugami skattia. Taanna uagut ujartorparput. Utoqqarnut tunngatillugu ersarissumik qineqqusaarutigaarput. Bruttoskatordningimik taaneqartartoq, tassa assersuutigalugu 20 procentimut utoqqaat akissarsiaminnik skatteertassasut. Taamaammat ernumassutaasoq una tusagassiortup oqaatigisaa progressiv beskatning kukkusumik atoramiuk, immaqa paatsuulaarlugu sooq. Kisianni qularnanngitsumik taanna qaqinneqartussaammat eqqumaffigaarput tusaratsigu tusagassiortoq taamatut naggasiisoq progressiv beskatningiunerarlugu, Naleqqap piumasaa. Taannaannginnami. Ersarivissumik aamma taanna tusaatissinnaavat uani klippeerinnguami. Massakkut Sisimiut TV-imi malinnaasimanngikkussi klippeerinnguit marluk naatsunnguupput, 2-3 minutter annerpaamik takutilaarusuppakka. Aamma tassunga tunngassuteqarsinnaasut. Neriuppunga malinnaaffigilaarusussagisi, siulleq aana aallartilerpoq. Aamma saninniittoq Pele Broberg, Naleqqami aamma oqaaseqarniarmat tullinnguukkavillu. Aap. Pele, tassa uannguup eqqartorpai taakkua aningaasarsiorfiit aamma allanngortiternerisugut allat immaqa aningaasarsiorpianngitsut aningaasarsiornerulersinneqarsinnaasut. Kisianni taakkua uani apeqqutigineqartumi akunnattumik aningaasarsiaqartut, tassa uanga imatut paasivara aningaasarsiat kinnerusut. Taakkua qanoq iliornikkut aningaasarsiaqarnerulersissappat? Aap, tassa assigiinngitsumik ila paasisaratsigu taanna apeqqut. Taamaammat Uvinnguup akissutaa uanga akerlilernianngilara, kisianni imatut ilalerusuppara. Uagut ersarissumik siunnersuuteqarnikuuvugut akunnattunut isertitaqartunut ima paasiuminartigisumik taasinnaasara. Landskassi immigassarinngilarput. Inuit kaasarfiiniit aallerunnaassaagut. Landskass immigassarinngilarsi ilissi. Uagut taanna suliassaraarput. Imatut paasisaqartillugu pisariaqanngitsumik inuit kaasarfiini aalleqattaarsimaneq ukiuni kingullerni unitsinniarparput. Assersuut siulleq. Ineqarnermut tunngasoq qaqinnikuuarput. Nalunngilara tamatta INI A/S inaataanni najugaqanngitsugut. Kisianni attartuisut pigunikkit huslejertarunnaarlutik landskassimut, putorsuarmut naassaanngitsumik nakkartikkunnaarlutik pigunik. Uagut skatsikkut aamma eqqugaajunnaassagut tassani najugaqanngitsut. Taanna siulliuvoq ersarissoq. Tullia. Ileqqaariinninnissamut taanna pisussaatitaaneq utoqqalinersiutinut uagut atorunnaarsinnaavarput. Eqqugaasut arlaqarput akunnattumik isertitallit tassani. Aamma pissakinnerit. Taamaammat uani eqqarsariartaasi allannguassaq tassaavoq landskassi pingaarnerunngilaq, innuttaasut ulluinnarsiutaat pingaarnerupput. Naggat suliffissuit. Taakkunanngaanniit aallissanngilagut. Suliffissuit suminngaanniit aallertaramik inuit kaasarfiiniit taakku ukua peqqusussaagigut sinneqartoorniarneq anguniarunnaarlugu innuttaasut akikinnerusumik sullinnissaat. Taamaasilluta aatsaat tamatta aningaasarsiaqarnerulissaagut, tigummiaqarnerulissaagut, ulluinnarsiutigullu pitsanngorsarnerisinnaassallugit. Taamaammat suliffik sorliugaluarpalluunniit aana aaqqiinissaq tamatsinnut iluaqutaasussaq. Qujanaq. Tassa ersarissumik tassani ulluinnarsiutigut oqaluuserigatsigit ilanngussivunga. Taava paatsoornartaramik ilaannikkut allaat partiit allaneersoq uanga isumalioraluarpunga aamma progressiv beskatning eqqartuleraat. Taamaammat naamik qularutigigunanngilara taanna qangali peernikuuvoq uteqqinnaviarnanilu aanalu nanginnera. Taava Naleqqaminngaanniit Philip Broberg aamma nappaaqqinikuuvutit aamma illit naannerusumik periarfissassavakkit takanna. Aap, tassa qujanarsuaq. Qularutissaanngilaq una assersuut uteqattaarneqassasoq. Inuit qapernikut killorniarsaralugit skatti qaffallugu landskarsi immerniarsareqqinneqarpoq tapiissutinik tuneqqinniarlugit. Taamaasiorsinnaanngitsugununa. Taamaammat ersarissumik taagaluarpoq aatsaannguaq akileraarutigut akitsuutigullu eqqarsaatigiinnarnagit eqqussorniarsarissanik landskarsimut siunnersuuteqartugut. Taava aana pingaartorujussuaq assersuut. Kingullermik imaasiortoqarpoq. Selskabsskatti 162 millioner nalinganut appartinneqarpoq. Illit uangalu kaasarfitsinni aallerlutik. Inuit akiliitillugit. Aaqqiiviginagu reformeqaratik tassani skattip iluani. Taamaammat massakkut eqqartugaat tamavimmik tassaavoq illit uangalu akiliinerussasugut tapiissutinik peqqinniassagatta. Taamatut ingerlatsisoqarsinnaanngilaq. Taamaammat apeqqutaa unaavoq qanoq uagut pissaqarnerulersinnaavugut inuinnaasugut tamatta. Akileraarutit akitsuutillu apparlugit landskarsi immerniarsarivallaarnagu. Taama isumaqatiginanngilaq progressiv beskatning ammaqqinnialerpat taanna orniginanngilaq. Qujanaq. Taamaammat ersarivissumik aamma tassa taamaammat ila eqqartoraagatsigu allaat ataaseq ippassaq oqartissimavaat uranimut angertuusugut uffa ataqqiinnaraa inatsisioreersut Inatsisartuni suliarineqarnikuusut nammineq peqataaffiginikuunani nutaqqap taalaarmagit sangutinneqapallappoq. Taamaammat qularutissaanngilaq taamatut immaqa qanoq oqassaanga. Qineqqusaarnerit ullui kingulliit taamaasisuaannarput. Qujanartumik malinnaasut maani amerlanerit. Immaqa taamatut nutaartaqarsinnaagami malinnaasunik, ilissi malinnaasuususi nalunngilarsi. Qangaammalli aallakaatitsisaqattaarnikuullunga. Suna uanga qinerussinga pisinnaassanerlugu qulakkeersinnaassanerlugu. Taamaammat qularutissaagunanngilaq una pikkunarsiartortoq. Nuanneqaaq. Kisianni aamma ilaatigut ileqqorissaarneq inuit immaqa puiulaartarpaat. Aamma tupinnanngilaq. Allaammi soorlu tusaarissi aatsaannguaq uanga allat partiit sorliunersoq soqutaanngilaq. Isumaliuleraluarama progressiv beskatningernialertut aamma. Kisianni qujanartumik aamma ingerlaannaq akippoq oqarluni nej, taanna pineqanngilaq. Okay, torrak. Tamavitta ernumassutigunaratsigu taanna eqqartorneqarnissaa ilutigalugu ukua qanoq oqassuunga. Pillaaniartutut inissittarnissaq orniginannginnami. Kisianni ilaatigut aamma paatsuungaartarpugut, ilaatigut aamma kukkusarpugut, oqqarluttarpugut soorunami, ilaatigut sianiilliortarpugut. Tamavitta taanna nalunngilarput inissisimaffik. Kisianni immaqa una aamma takutilaarukku inuit ilaasa akunnattuungaannersut uranimut qanoq inissisimavisi Naleqqami. Nalunngilisiuk ilissi uagut qanoq inissisimanersugut? Akunnattuungagussi immaqa siulittaasorput Ilulissani oqaatigereeraa tassami tusagassiortut uteqattaarigamik. Tupinnanngitsumik immaqa malinnaaneq ajorunik nammineq allat suleqatitik suliarisimasaannut taava killiffik taannaariasaartarpoq. Kisianni una. Tulliullugu Hans Enoksen Naleraq. Kuannersuit ammassappat, Narsarmiut nuutsinneqassappat, apeqqutigivaa, sumut nuutsinneqassappat. Siullermik oqaatigissavara oqaluttuarisaaneq kingumut qiviartariaqarparput. Ikinngutigut Qullissaarmiut Ikinngutigut nunaqarfimmiorpassuit pinngitsaalillugit tarningi nusullugit aallaqqaartinneqarnikuupput. Uagut massakkut nalitsinni kalaallit namminersorneq tigummereerlugu inoqatigut taama suunngitsigisumik nalilerlugit aallaqqaartinneqassanngillat. Pinngortitaq paarissavarput uranisiortoqassanngilaq. Aningaasarsiornikkut taamaallaat soqutigisaninnut nunarput akigisinnaanngilarput. Kinguaatta seqineq nuisoq isigisinnaajuassappassuk taava minguinnerpaamik illersuisariaqarpugut, tassanilu Naleraq aamma siutooqataassaa illersuinissaminut. Taava kuannersuaq ammarneqassanngilaluunniit? Ammarneqassanngilluinnaqqissaarpoq, aalisarneq siuarsarneqartariaqarpoq, aalisartorpassuit massakkut pinngitsaalittut nunamut tulaassuisippagut massakkut allanngortinneqartariaqalerpoq, aalisartut pisinnaasut nammineerlutik tunisassiorlutik avammut niuersinnaanerat ammaanneqartariaqalerpoq. Qujanaq. Aleqa Hammond. Akunnattuunganarunanngivippoq ila inissinnera. Ersarissoq. Taamaattorli radioavisimikkut aamma aallakaatitsinermut taallugu Nalerarooq angertuusoq. Takorusuppisiuk sooq taamatut oqaaseqarnersut? Ila. Aana takutipallalaassavara. Peqartussat Naleraq, ilissigut Kuannersuarmut tunngatillugu qanoq akissuteqassavisi? Siullermik oqarsinnaavunga Naleraq ineriartortitsinermut naakkaanngilaq. Naleraq ineriartortitsinermut sunulluunniit ammavoq. Kuannersuit periarfissaavoq aap aatsitassanut inatsit akuerisaq ajunngitsorujussuuvoq. Kisianni aamma eqqaasariaqarparput inuussutissarsiornermik oqartussaaffik pilersittariaqaleripput. Kisimi uranisiornissaq aatsitassallu ulorianartut eqqarsaatigisinnaanngilarput. Suut soorlu aamma illit taakkartorsinnaavigit? Assersuutigalugu oqarsinnaavunga imeq nunatta pisuussutaa kuupparujussuaqarpugut, sermersuaqarpugut. Oqarsinnaavunga nunarsuarmi suliffissuaq ataaseq 50 milliarder ukiumut isertinnikuuaa imiinnarmut. Kujataani Karfaval eqqaani kuuttoq inerisarsinnaavarput inuussutissartik pilersillugu allallu aatsitassat soorlu assersuutigalugu Tuttupitsi tuniniarnissaa nunanut allanut ammaattariaqarparput inuussutissarsiornermut oqartussaaffik pilersikkutsigu. Naleraq, qujanaq. Tassani malunnarpoq ila tamassi takusinnaagunarparsi. Uanga sungiusimanerulaarpara una assiliiveerannguaq. Aamma aatsaannguaq immaqa takutitakka, allanik aamma peqarpunga soorunami KNR-imi peqataagama. Malugereersimagunarparsi uanga sungiusimanerulaarpara oqaluussineq imatut. Taamaattoq aana oqariartuutaa. Kuannersuit periarfissaapput aap. Tassami nul tolerance peerneqarnikuugami. Aatsitassanut inatsiseqarpoq aap. Kisianni. Ila. Asavakkit kisianni. Taava asavakkit. Ila. Taaniarsarigaluarujuk aap, aajuku Inatsisartuni suliareersut ataqqivai. Kisianni allat qivialaarniartigu. Taava assersuummik tunniussivoq inuusuttuni siulittaasoq Aputsiaq Simeonsen. Uanga ajorinngilluinnarpara taamatut saqqummiissinera. Taamaammat ila tupinnalaarami taava taanna ataqqinnilluni oqarami aap, inatsisaareerput, periarfissaareerput, kisianni allanik nammineq takorluugaqarluni. Qanorlu taava uranimut angertunngoriasaaratta oqaasiini tassani. Taamaammat, ja. Ajunngilaq. Inuit ilaasa atornerluppalulaarpaat kisianni. Ja. Ajoqaaq taamatut pisoqartarmat kisianni. Aamma ilikkagaqarfissaavoq ingerlaqqissaagut tamatta soorunami taamaappugut. Ja, Apeqqutit ilai takunngitsuulaarpakka una sukkanermik scrollerisarneraasit kisianni tikilluaritsi tamassi studiaarinnguannut uteqqikkama ilorfaallappoq puiuillugu puiugaluarpara qanoq sukkatigisumik ukua kommentarit takkuttarnersoq. Sumiuna aatsaannaq takusaqaraluartunga. Hans Quist, immaqa tigusinnaavara, tamatigut qineqqusaartut neriorsuuterpassuit oqaatigineqartarput. Ilissi iseraluarussi sorliit suligeqqaassavisigit? Naak partiinut mikinernut ilaagaluartusi? Mikinernut ilaagunanngilagut. Anginersat pingajuttut inisseqqavugut misissuineranni kingullermi. Taamaammat aamma taama mikitiginngilagut. Kisianni amerlavallaarnikuunngikkaluarluta sunniuteqangaatsiarnikuugaluarpugut. Siulliit. Uanga pingaarnersiuissaguma taava nuanninngitsut siulliutigissagaluarpakka. Taamaammat nalilersuinerit assigiinngitsut ataavartumik ingerlajuaannartussat siulliunnissaat neriorsuutigisinnaavara. Suugaluarpalluunniit. Ullumikkut utaqqisinnaanngilagut ukiut qulit qaangiuppata kiffartuussinermut isumaqatigiissutut nutarteqqinnissaannut. Periarfissittussaavagut massakkut sineriatsinniittut illoqarfinni nunaqarfinni ineriartornermut peqataanissaannut. Taanna qangatsiarli sulissutiginikuugaluarlutigu massakkumut tusaaneqarnikuunngilagut, sualummik Siumukkut Demokraatikkunnilu. Taamaammat ippassaq aamma eqqartugaa Aputsiap Qaqortumi tassa 24 kingorna qulimiguuqannginnissaa Kujataani uagut akuersaanngiivipparput iliuuseqarfigissavarput. Taamaammat angallanneq immaqa suliassatta pingaarnerit ilarilluinnarpaat. Taassuma saniatigut aamma nunatta avataani isigineqarnera imaat aaqqitassartaqarnera taanna siulliutilaassavarput qulakkeerniarlugu tamatta pitsaanerusumik sullinneqarsinnaanerput aamma niueqateqarnikkut aaqqiiniarutta naammannginnami oqaannassalluni tassa niuerusuppugut. Assersuutigalugu Brexit taanna ila tuluit nunaat EU-mi aninerat malugivarput ullumikkut. Aalisakkat akiinik appaasoqareerpoq. Aamma appaqqinnissaq naatsorsuutigivaat. Kinamut niuerneq, ila massakkut iliuuseqarneq pingaaruteqartorujuuvoq assigiinngitsuarsutigut qiviassagaanni. Nalunngilara corona eqqartorneqartoq. Ila taamani Demokraatit naalakkersuisooqatalermata oqaami piffissaanngilaq coronartoqariarmat ila. Utoqqatsissutinik ulikkaartuaannarput politikerit arlaannik iliuuseqarusunngikkaangamik. Imaluunniit pissaanermut peqarusukkaangamik. Uagut pissaaneq ujanngikkaluarparput, kisianni una ujartorparput, sunniuteqarsinnaagutta. Nalunngilarput qineqqusaarutigut amerlanerit iluarineqartut. Taava kisianni pingaarnersiuineq ilannguttarami. Assersuutigalugu uagut suleqatissagullu arlaat kikkuugaluarpataluunniit isumaqatigiissinnaagutta aajukua pingaarnerit taava tulleriiaarsinnaavagut. Kisianni imaassinnaavoq taava qineqqusaarutitta ilaat pisinnaanngikkigut uani qinersivimmi. Taamaattorli uagut anginerpaajunikuunngikkaluarluta aamma soorunami nalunngilarput anginerit piumasatit tamarmik aamma pineq ajorpaat. Tassami nalligeqqusaarlutik tamatigut oqarluaannarani Siumukkut assersuutigalugu massakkut allannguiniarlutik qineqqusaarput. Ukiut qassit pissaanni paarigamikku. Partiit iluanni uagut allannguiniarluta qineqqusaanngilagut, uagut nunatta aqunneqarnerani allannguiniarluta oqariartuuteqarpugut. Sermitsiami nueqqippoq naalakkersuisut siulittaasuusimasoq ukiuni kingullerni piareersimaqqittoq qinerneqarnerussaguni naalakkersuisut siulittaasuusutut ingerlassalluni. Kuunumi Fencker qinerneqarnerussappat naalakkersuisut siulittaasuussava? Qarsormi? Torrak qaa? Pissanganaq taakku arlaat qinerneqassappata. Imaluunniit naalakkersuisut siulittaasuusimagaanni partiimi siuttut nutaaq aatsaat taamatut unammillerneqarsinnaasoq. Ja, naamik. Naalliunnalaarami avataaniit partiit iluaniinnani malinnaaniarsaraluni susoqassanersoq. Sooq taanna taavara? Ullumikkut partiit anginersaagami Siumut. Nunatta siuttussaa. Qanoq inissisimassappat? Apriilip arfineq-aappaani utaqqeqqaassavarput kina qinerneqarnerpaajusimanersoq. Ila akerlianik uagut oqarpugut, uagut siulittaasoqarpugut. Uangaluunniit qinerneqarnerussagaluaruma suli siulittaasuuvoq. Aatsaat ataatsimeersuarnermi taanna taarserneqartarpoq. Taarserneqarusussappat. Uagut Naalakkersuisut siulittaasuunik qineqqusaanngilagut. Aamma Naalakkersuisunut qineqqusaanngilagut. Inatsisartunut qineqqusaarpugut. Kommunimullu. Taamaammat ila imaannaanngitsorujummik, qanoq oqassuunga. Politikki ullumikkut inissisimavoq. Kisiartaasut, iliuuseqarsinnaasut, ilissi. Politikerit nalunngilara tamarmik pissaaneq paarerusullugu, oqaannassapput uagut soorlu partiitsinni ajortoqarpat, kisiannili nunatsinni aqutsisuulluta. Taava assersuutigalugu uagut oqassagaluarpugut, naamik, suli pissaaneq paarerusukkatsigu allannguisuusaalaarta imaanngilaq imaasilaarta. Taava suli qineqqiinnartigut. Naa, uanga ersarissumik aamma takutippara taamani Hansilu, Jensilu, 2018-imi tunuaratta naalakkersuisooqatigiinnermik. Aap, naalakkersuisutut inissisimavunga. Aap, ataqqinartuuvoq inissisimaneq. Kisianni soorlu Demokraatit nassuertut imminnut akigalutinngooq, Siumunngooq unioqqutitsisoq nammineq akuerinngikkaluaraat. Naamik, tassa pissaaneqarnerup akia, taamatut imminut pilliutigigaanni, naleqartitaqanngikkaanni, takuarput. Nassuerutigigaat tupinnartuunngilaq. Nalunngivipparput qanoq inissisimanersut. Kisianni uagut takutereerparput naamik. Uagut suna tamaat akigalugu, suna tamaat qisugalugu pinavianngilagut. Nunarput tunillugu pisut uagut ilaarnavianngilagut. Taamaammat uagut immaqa suliassatta ilaat siulliit tassaavoq qinikkat, uagut naalakkersuisooqataassanngikkutta qinikkat nakkutiginissaat. Uagut siunnersuutigut qaqinneqarnissaat, ujartussallugu uani gangimi suleqatissatsinnik amerlanerussuteqartitsiniassagatta siunnersuutitsinnik. Soorlu qinigaaffik una kingulleq aali illuatungiliuttuulluta naalakkersuisut siulittaasuat oqarneratut allaat ila siunnersuut 53 akuerineqarput naalakkersuisut angerusussimanngikkaluagaat. Taamaammat aap suliassaqaqaagut, kisianni tatigineqarnerput politikeritut salliugunarpoq. Naammanngilaq asuli oqaannarluni, inuttai ilai taarserpagut, siunnerfiit nutaat, takutittussaavarput. Taamaammat ukiuni kingullerni imatut livertarsimanera. Neriuppunga aamma ajorinngikkissi, uanga allanngussamaannginnama. Ataaseq allakkaluartoq takuara qaa IA-mut nuunniaa qinerniassavakkit. IA, Inuit Ataqatigiit suleqatigilluartorujuuagut, ukiuni kingullerni suleqatigingaatsiarnikuuagut Inatsisartuni, taamaammat ernumassutigisariaqarunanngilat IA-p anguniagarinngisaanik uanga iliornissara. Immaqa akerlianik taanna ernumanarneruvoq, naa. Naamik, Inuit Ataqatigiit uagut suleqatigilluarnikuuvugut, aamma ilaatigut Demokraatit, ilaatigullu Siumukkut suleqatigilluartarnikuuvugut. Taamaattuaannarpoq politikki. Politikki akerassarsiorfiunnginnami aaqqiiviginissamut arlaannik siunnersuuteqarluni suleqatigiikkaanni iluarnerpaajusarmat. Pissanganalaaqaaq ila taamatut qanoq pisoqassanersoq. Ullumikkut. Jo. Ajunngilaq. Systeminnguaq usi puigoraluarinnga qarasaasiannut uternikuullunga. Makitsisinnaavunga. Makitsissaanga. Imaattunik tunniussilaarussi taava. Takussavara taanna eqiaginnginnerissi. Imaluunniit politikkerujoorsinnaavugut makitserusunngikkussi. Tassa oqarluaannarani angalanikuullunga ippassaq uteratta. Ullumi qassinngorneq. Jo, ippassaq uteratta. Suli iluamik eqqissinnginnama, tunnginnama. Taamaammat nuannertua unaavoq qarasaasiama saavanut peqqillunga malugeriasaarakku. Uu, usi. Ajornannginnerulaaq qarasaasiaq arlalinnik skærmilik assigisaallu pisinnaallugit. Taamaammat torrak, jep, likerpaaluit takkupput uanga. Piareersaalaarujoorpunga. Massakkut tallimanut tanneq qulingiluanngulerpoq. Suminngaanniit malinnaanerlusi delipallattaarussiuk, likerisinnaavusi, kommentarinik allakkusukkussi arlaannik makitsissaanga kattornannguaq. Taava immaqa siulleq paaserusutara kommentarimi allassinnaagussiuk. Immaqa taanna pinnassutigalugu iluarnerussaaq. Tiitorfimmik. Imaattumik. Tuasormik. Nasamik. Aammalu. Assigiinngitsuugamilluunniit marluk. Saanaarluit. Yes. Aammaluunniimmi uanga nalugakku assigiinngitsuusut. Aana. Angutinoortoq. Taava allaanerulaarpoq kisianni suli immaqa malunnarpallaanngilaq. Ilusaa allaanerulaarluni arnanoortoq. Taakkuninnga, tamakkuninnga makitsilaassaanga suna pinnakkusunnerpaavisiuk. Taava. Immaqa kommentarimi suna pinnakkusunnerissi allakkussiuk. Taakku arlaat sisamat. Nasaq, qungasequt, tiitorfik, imaluunniit uinequt. Tuuluaq, tiitorfik, aajuku nasaq, torrak. Kommentarini allakkussiuk kattornannguaq. Taava tallimanik assigiinngitsunik makitsissaanga. Taqqisaa oqaloriussaanga ilaa. Qassinuttoruna makitsisa? Immaqa tanneq qulit. How are you, Carl Peter Olsen? Carl Peter Olsen iliaasiit aamma immaqa taanna pinnassinnaaruttortoq. Torrassuaq. Kommentarit tulleriiaateriarput. Aajuna piareersariarpara. Uuma makitsinissap tulleriiaarnera tassa ingerlarsoriarpoq. Kattornannguaq tanneq qulit naammassissaagut. Ataasiaannarasi, marloriarsinnaavusi, pingasoriarsinnaavusi, sisamariarlusiluunniit, suna pinnakkusunnerissi. Tamaasa ataasiarlusi allassinnaavusi imaluunniit tiitorfik, nasaq, qungasequt. Taava makitsiguma kommentarini takusinnaagakku sumik pinnannersusi. Taamaammat nasaq allassinnarlugu tulliani allakkuit tiitorfik tassa kommentarimut marluk. Qungasequt pingasut. T-shirteq sisamat. Taakku arlaanniit makitsinnialissaagut kattornannguaq tanneq qulit, suli 3 minut. Sumittoruna pissaanartumik ilanngussilaarlagu taqqiisaa. Uanga immaqa pingaarnertut massakkut isigisara. Malunnarami politikkikkut kissaatigineqartoq allannguisoqarnissaq. Uanga kissaatigisamma annersaat tassaavoq ilissi qinersiartussasusi. Imaanngitsoq uanga tamassi qinissagissinga. Kisianni qinersiartorussi. Nalunngisasi nalunaarfigigussigit kommunimut aalleriarlutik allakkatigut taasisinnaaneq atorluaqqullugu pisinnaagussi amerlanerit ukioq manna peqataatissinnaagutsigu iluassagaluaqaaq. Soorlia taamatut oqarpunga, jo, qiviarussiuk qinersisartuni 41.000 missaaniittuni 30.000 ataallugit taasiniarpata. Innuttaasut 56.000-iulluta. Affaa sinnilaaginnarluni taava taasisimassapput. Uffa tamangajammik pisinnaatitaaffigalugu taanna angunissaa. Taamaammat uanga angorusuttorujuugaluarpara nalunngilara 100 procentimik pisinnaanngilagut. Qanorli 80 procentimik pisinnaagaluaruttaluunniit. Qanorli isorliunerusut pissakinnerit nalunngitsuugunikku qanoq pissaaneqartigalutik taasigaangamik. Ilaasa naammagittaalliutigisarpaat illoqarfissuit kisimik ineriartortinneqartut. Kisianni illoqarfissuarni ajornannginnerugunarpoq aamma qinersineq. Taamaammat qinertarpaat illoqarfimmeersut arlaatigulluunniit tassunga ikioqataasinnaasut. Taanna tupinnartuliaanngilaq. Kisianni inuit nunap inoqqaavisa kinguaavi Nalunngitsuugunikku qanoq pissaaneqartigalutik. Taava qularutiginngilara qinersineq taanna allarujorujussuartut inississinnaagaluarpoq. Nå, tassa taamaammanuna pingaartutut taanna taalaarusullugu suna kissaatiginerlugu massakkut. Kommentarit. Naammassipput. Alianaattoq. Taava. Likinut kisimik tigusoorsimagit. Taannaqa ai. Aana, Facebook giveaway, comments. Taanna amigaatigileruaringa. Taannaqa ikipput. Aajukua. Amerlatsiallalaarsimapput. Hov, taqqilaaritsi. Pingaartorujussuaq sianertoq. Halai. Livertunga. Livertunga. Aap, bye bye. Erninnguaraana. Nå. Bla, bla, bla. Taava. Tallimanik. Piareerpisi? Taava tallimanik ekstranik reservenik ujarlissaanga. Kommentariusimappat allaqqalluni ersarissumik sunaanersoq taanna pinnanneqassaaq. Allaqqanngippat taava sunatoruna. T-shirt. Angissusaalu, sangatak. Ajunngilaq, t-shirt imaassinnaavoq naammanngitsut angissusaat apeqqutaallugit qassit makinnerikka. Tamakkuninnga misilissavarput. Misilissavarput. Eqquissagussi angissuseq ilanngunniarisiuk eqqaamallugu. Aarit. Skærminga delilerpara una saatuinnguannittoq. Aarit. Piareerpisi? Pilluaritsi, tassa pinnappusi, makitaavusi. Taamaallaat uanga alakkarukku qanoq kommentareqarsimanersusiluunniit takusinnaanerpara. Aajuna Pavia Geisler ajugaassutigisaa tassa Qasigiannguit. Taava kaffisorfik Jens Karl Mathiassenimi, Aqissiaq Uinequt, Gertrud Egede Jensen Qaqortuminngaanniit, pinnassutigivaa Qaqortumi peqataanini. Maja J. Lundblad Ilulissaniit peqataanini ajugaassutigiva. Allanniarisi uani kommentariniunngitsoq kisianni Messengerikkut angissuseq imaluunniit sunarpiaq ilissi kissaatigisimanerissi. Jens Karl Mathiassen ersarittorujuugami aammalu Aqissiaq tassa taakku Tiitorfillu Uinequllu pigamikku. Ilissi sinneri pinnattuususi suna kissaatiginerlugu allanniarisiuk. Allareerussi, taava adressisi aamma ilanngutilaarisigit, taava sumut nassiunnissaa nalunnginniassavara. Ullumikkut tallimanngulerpoq, aqagu sapaammi aamma suliaqataassaanga. Tamaanga killitsikkallarniarpara, qujanarsuarlu ullumikkut malinnaagassi arfininngornermi, neriuppunga politikkimut malinnaasinnaanersi, killilersorneqarpallaanngitsut ulluni makkunani corona ilutigisaanik, neriuppunga Facebooki, TV, radio, suna tamaat atorsinnaasarsi ajunngitsumik ingerlasoq. Taamaammat qinersinissaq kissaatigeqaara, angumerissagissaq kaammattuillusilu nalunngisassinnut qinersiartoqqullugit. Soorunami neriuppunga uanga qinerneqarluarumaartunga, kisianni tassa qinersineq pingaarnerpaajuvoq. Ullumikkunaasiit qujanarsuaq tusaqqissaagullu, ajunnginniarisi, neriuppunga aqagu aamma malinnaarusussasusi. Tusass.